Ó yes, time ní phobal Béal Átha'n Ghaorthaidh an mús crí nach mai Eanair Coiste Forbartha na Coláiste na Mumhan an saoire seo. Eanair Coiste Forbartha Béal Átha'n Ghaorthaidh nach bhfuil scoláirí an chlárú go chuirsaí saoire na bliana seo faoi láthaid agus nach bhfuil éon siléadú scéal fáteach ó chólachas an Coláiste. Tá Coiste Forbartha siúlta Coláiste ó 19 Is a 19 cahar buní a Coláiste na Mumhan I Béal Átha'n Ghaorthaidh le beirt agus tí scór an rolla is seanna organamh scoil na móchalaí ardathe ag an ahar pí Harley. Bé an chiad Coláiste I luúna de bhúntóirí tí ghaelann a buníoch an éireann. Ó hinne le tá na mílte scoláirí is micléon gailna take tíad na dóirse. A cha Eanair Coiste Forbartha Béal Átha'n Ghaorthaidh fé chuirsaí saoirigh fethe cehar agus tá sé amuomhacha nach féidir le scoláirí chlárú do chuirsaí na bliana sa. Tá mór an dína sa timppel mí an Ghaorthaidh fiochan ar sí vidalín Coláiste na Mumhan agus fiochan an fós a bhfuil seansaigh dína chlárú agus fós níl gach blion ribbe seo bhíochtaí na chlárúí a bheith mí mean organ mí deire fór a raig mar sin de ach fós tá mí lár mí anar is agus níléon seansaigh dína chlárúí anamh. Tugann na cláisteir gach an blion bhín airgan na fóca agus caint siad timp na háta sa siúpa sa trúlín dubh mar agus imime le scalóga agus borgarí gach in Tróna an gátigh tarna stógad tagan na tismóir ag an caí bheith cá gan óras má hagann tú go dtí Ballingeary cá drogaí go bháin agus tá café álaiging an son agus béal dóirsan tá an óstáin so lupig túnca mór ar muinte na háta cinnte. Mis an tríoglú leis na Coláiste. Now it's talking to me Ghaorthaidh an expression, but the vexed go desk go lanach sé raig agus some yak mona tiele agus an Coláiste fós an caithtung Coláiste bhí got I fédalm sa marachtan gan Coláiste. Rinne nóh tangaháil le Coláiste na Mumhan ag lorg soléirú ar an scéal agus a díra go gáilteach an meach cuasaí ar siúil an saoire seo ach ní léon ragra fachta go fóil. Mary nó Flaherty, Nuscht TG4 I Béal Átha'n Ghaorthaidh.